buat. Hi everybody, welcome back to my YouTube channel. Hari ini aku bakalan buat squishy tag yang namanya Animal Squishy Tag. Dan aku nggak sendirian, aku sama jeng Cece aku. Kenalin. Hai, nama aku Ali. Ya, namanya dia Ali. So, kalau kalian kepingin lihat videonya, jangan lupa subscribe, jangan lupa like di bawah. Oke. So, let's get started. Yang pertama dia dulu ya. Yang pertama Squishy Rabbit. Squishy Rabbit. Aku ada apa ini namanya? Rabbit bag. Iya, rabbit bag. Dia tuh slow banget. Jadi kalau kalian lihatin ini, Baunya kok hilang? Ya, ini soalnya kalau dikasihin air tuh dia tau gak slow dan aku tapi hard. Hard. jadi hard. Itu hard tapi slow. Aku suka sama dia karena ya Kalau cute. rabbit itu kalau mencetak sekali aja itu udah selesai. Iya. Jadi nggak usah lama-lama. Kalau yang squishy lainnya kan Dipencet, bolak-balik, pencet. pencet-pencet terus. Jadi tuh ini nggak gampang crack gitu kan. Oke, so aku yang nomor 2 Squishy Cat. Untuk Squishy Cat aku punya Judy the Cat. Aku sampai lupa. Soalnya kita jarang banget main squishy ya. Kita fokusnya ke L. Pasti kalian tahu. Dia buat main Barbie-Barbian. Ya, ini license-nya. So ya, next nomor 3 Aku itu squishy anjing. Ini ada bread dog. Aku kasih nama sendiri karena nggak ada namanya ya. punya sama aku. Iya, punya sama. So ya, Ini tuh baunya sama-sama dengan Cutie the Cat and cute. Aku cari squishy-nya itu yang kayak gini karena aku suka. Ini bisa berkali-kali. Kan tadi sih nggak bisa. next. Next, yang keempat yaitu squishy binatang headband atau squishy animal headband. Kalau yang ini aku ada 2. Pertama aku ada ini, ada rabbit headband. Putus di kupingnya. Untuk yang kedua aku punya Canterbury Bear yang headband. Itu yang kepalanya aja ya. Ya, badannya ada di dia nanti. So, next nomor 5. Squishy badan aku ada 2. Ini badannya rabbit. Ini kepalanya udah putus and cracknya banyak banget. Jadi ini udah butut ya. Terus aku ada badannya Canterbury Bear. Ini yang Badannya peach. peach boy. Aku barengan ngomongnya. Next, ini nomor yang terakhir ya, nomor 6. Yaitu squishy binatang aneh. Ini dia. Cat puff. Soalnya dia tuh kucing masih ada puffnya. Untuk squishy binatang aneh kita ada 2. Aku ada cat puff. Aku ada panda. Aku nggak tahu ini panda donat. Dia yang common. Jadi yang kan binatang. aneh gitu ya. Masa binatang bentuk donat? Mungkin. Nggak mungkin. So ini dia. Ini license di sini Lele license. Terus ini panda donat. Ini nggak license ya. Dan bolong. Iya kan donat. Kenapa aku bilang dia binatang aneh? Karena dia masa ada panda bentuknya donat. Gak mungkin. So guys, thanks for watching my video. sorry. So guys, thanks for watching my video. Don't forget to click the subscribe and like di bawah ya. Jangan lupa. Jangan lupa komen kalau kalian mau tanya-tanya. Oke, jangan lupa share gimana aja kalian bisa. Okay, so bye bye guys. Jangan lupa Bye. like and subscribe. Bye bye. Bye.